Sakadiri da ne naman mangaligti king katawan. Ala nang tau kumitiman. Kanaku ngeni dumame king kakung kasakitan. King bayat ning Santa Cruz, pupusan na ku. Agad yang Ing anak na. Kapitung istasyon, Jesus misubsub yang kadurukduk. Sasamban da ka, O Kristo, at layang pupuri. Uling king kekang banal a krus, inatbus me ing yatu. Sibulayan tamu kaniting istasyon, malaut ya pa ing lugar ning pipakuan da king mamung korderong parusan da. Lingkas ing pali ning aldo at tutulang mangaragul ding batu king kayang daralangan. Makabilad, tinulak de ing krus, at ing takalang lubid tinabid neng bigla. At bigla yang misubsub king kaduang ukdu i Jesus. Mipatanan ya king pusa nang mabayat a krus. Mibuklat la ding sugat na. Pasibayu, minagus ing dakal a daya, mabilug nang katawan. Dapot ding mamarusa, sasagagak la pa king depatan da. Manalangin tamu, O kabanal-banalan a Jesus. Pauli ning pagal, pali, at mainamung katawan, miyulitan kang misubsub kaduang ukdu, lalam ning pusan mung mabayat a krus. Kaniti, paintindi mu ing beyatan ding kekaming kasalanan. Ipanigapu mi, dinan mu keng sikanan magdala king parusa ding kekaming kasalanan. Ibie mu ing grasyang makarapat keng ulit-ulit a pamagpenitensya, at mangakung e na painabung pasibayu king pamikasala. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Ginung Jesus, sulu ning metung a katawan, pepakilala mu kekami ing tune a dalan, ing tune a katutuan, ing tune a bie. Kaniting pinatid at tinulak mu kekami ing dalan ning krus, tanggapan mu ing kekaming kapasalamatan. O Jesus, king pamilasa mu at kamatayan king krus, mete ka uli. Salamat, Jesus, king lugud mung e munan. Pepakit mu kekami nung makananu yang sukat mie at mati ing tau king mipnung lugud. Salamat, Jesus, king lugud mung e munan. Uli ning kapamintuan king utus ning Ibpa, uli ning lugud mu at pakamal kekami. Salamat, Jesus, king lugud mung e munan. Salamat, O Jesus. Salamat, uling pepalyarian mu at dirinan mu keng upayang magkamit king bie alang angga, lipat ning bie keti sulip. Salamat, Ibpa, salamat, uling tinggap mu ing sakripisyu nang Jesucristo, ing bugtung mung Anak, a kekaming kapatad ampong Ginu. Saupan mu keng mibie-bie, mipnang kapanayan, ing sarili mung pamisuling mie, at tawag keng pamisuling, dinan mu keng sikanan at ketagan, lipulan at labanan, ing sablang kainuman at kasalanan. Pagubus keng manatili, mipnung lugud, ampong kasuyuan, karing kapatad mi at kaparang tau, iti aduan mi, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu, tanggapan mu sa. Ginu, tanggapan mu sa. Ring pawanis mi, laus king lub mi. Ginu, tanggapan mu sa. Final blessing. Dakal pung salamat king pamagyabe yu king istasyon ta ngeni. I'm deeply touched, very touching. Sana pu ini magdalang kaligtasan kareng pamilya tamu at kalusugan kareng katawan tamu. Mikit ta pu buat alas 4 ing seremonyas ning Biyernes Santo, pamanuma king krus, o tangkay burul ning Ginu, ditak a recess, and ing prosesyon ning Biyernes Santo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa,